I^saa^yaa 1077 wuov pin sou nyei zaang ga'ndiev. Nzaangc-jieqv hoc dauh gorngv njoux en nyei kuv fienx daaih taux Si^on Luoqc. 11 zaang. Da'yietv yiemc. Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux yie yiem, weic zuqc Ziouv dongh youh orn, longc youh orn yie daaih zunh kuv fienx mbuox mienh jomc mienh. Yie paaiv yie daaih zorc hnyouv mun nyei mienh longx, zunh mbuox zuqc caangv nyei mienh ninh mbuo oix duqv bungx nqoi, zuqc wuonx nyei mienh yaac oix duqv cuotv loh. Aengx zunh gorngv Ziouv ceix en nyei hnyangx-daauh taux aqv. Yie mbuo nyei Tin-Hungh jaauv win nyei hnoi-nyieqc taux. Ninh paaiv yie orn yietc zungv nzauh nyiemv nyei mienh nyei hnyouv, bun yiem Si^on nzauh nyiemv nyei mienh maaih njien-youh, a'hneiv div saaix, yaac maaih ceng nyei nzung div hnyouv nzauh. Mienh oix heuc ninh mbuo hnangv zoux horpc nyei ndiangx, dongh Ziouv ganh zuangx daaih weic biux mengh ninh nyei njang-laangc. Da'feix yiemc. Ninh mbuo oix ceix jiez loz-hnoi mbaang waaic nyei ga'naaiv, aengx liepc jiez zinh ndaangc guangc huaang nyei dorngx. Ninh mbuo oix zorc baaic waaic nyei zingh, se zorc ziex doic guangc huaang nyei zingh. Ganh fingx mienh oix daaih goux meih mbuo nyei ba'gi yungh guanh. Ganh guoqv mienh oix zoux meih mbuo nyei ndeic, yaac goux meih mbuo nyei a'ngunc huingx. Da'luoqc yiemc. Mv baac mienh oix heuc meih mbuo zoux Ziouv nyei sai mienh. Mienh yaac oix gorngv meih mbuo zoux Ziouv, zoux bou, fu-sux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Meih mbuo duqv nyanc camv guoqv nyei zinh zoih weic duqv ninh mbuo nyei zinh zoih, meih mbuo ziouc a'hneiv haic. Meih mbuo zuqc nyaiv daaux nzuonx meih mbuo oix duqv longx i gouv. Meih mbuo zuqc baaic hmien daaux nzuonx meih mbuo a'hneiv. Meih mbuo duqv nzipc nyei buonc hnangv naaic, meih mbuo yiem meih mbuo nyei deic-bung duqv nzipc sung-gouv benx meih mbuo nyei buonc, yaac duqv yietc liuz njien-youh. Weic zuqc yie Ziouv hnamv baamh baeqc baengh fim nyei jauv, yie nzorng zoux zaqc zoux caux zoux dorngc nyei sic. Yie oix ziepc zuoqv nyei winh bun yie nyei baeqc fingx, yaac oix caux ninh mbuo liepc jiez yietc liuz nyei ngaengc waac. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx. Mienh ziouc zieqv duqv ninh mbuo nyei hoz doic zeiv-fun yiem maanc guoqv, maanc fingx mbu'ndongx, yaac zieqv duqv ninh mbuo nyei fun-faqv. Da'faanh buatc ninh mbuo nyei mienh ziouc zieqv duqv ninh mbuo se Ziouv ceix fuqv nyei baeqc fingx. Yie weic Ziouv za'gengh njien-youh. Yie nyei hnyouv kaux yie nyei Tin-Hungh maaih orn-lorqc, weic zuqc ninh longc njoux en zoux lui bun yie zuqv, longc zoux horpc nyei jauv benx domh lui-ndaauv bun yie buix jienv hnangv siang-laangh ndongx norm nzueic nyei ningv zorng jienv, yaac hnangv siang-mbuangz longc siou-setv zorng sin. Weic zuqc ndau hnangv haaix nor bun ga'naaiv cuotv, fingx gu'nyuoz nyei nyim hnangv haaix nor guqc nyaah, Ziouv Tin-Hungh oix hnangv wuov nor bun zoux horpc nyei jauv caux ceng Tin-Hungh nyei waac dorng jienv maanc fingx cuotv daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ, laanh mbuox jiex laanh, doic mbuox jiex doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Dongh meih mbuo tengx yie laanh mbuox jiex laanh nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo. Haaix nyungc yaac maaih nzoih, cong-mengh yaac duqv. Haaix nyungc yaac Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih mbuo maaih nzoih oc.